Te whaatarofa le tātou tunu nei fwoi o se tofi sa isi wha o poponga o talafou mai Sāmoa o se mai el whaafonga. E tumu atu e tātou talafou, ua tali le fionga le whawhitalai o le maoto le pālemene, le fionga papali ili o ta euma se pau, e se tasi o tustusinga lo o ilunga le pepa le observer, mai le teitai o le itua ngai, tu la epa lupe soli aisa ili le maliele ngoi. E manatu le whawhitalai wa o se whaitionga, i ono matawhai oi matiu te tau ave. O whai loa le fionga le whawhitalai, e lef silingiela i asa o loto le tangata la vai e sa o loto e whaali o nilangona, e au fie i masui mamalu le pāle mene. Pei tai o tustusinga le fionga le teitai o le tuangai, wa ia manatu wa tua ia se ai le whaatinonga o pepo whaamtalanga mai le official whawhitalai, Fata sei ma whaamtalanga ua tu mamai na il mamalu le no foa. Whailo foia papalii, o lo iai Sāmoa le fōlaunga le vaitau, e mo mi ai le whaelo ma whaamanino a tomata upi a wala tāla whengai, mo le sila fia mal manino iai le atunu. Ma ele o iai foi se a iai nga whaaltu la fono po ni whainga whaapale mene, e awai o na noa tia pe whaasai le whongwhitalai o na whaatino, se po ni pepo whaamtalanga, e whaamanino ai le atunu mata au poe au o na o lātou si le fia, mai ese foi o wala so ta inga lo whaonga ina le atunu, e sila ia i mono lātou si le fia mata au putau i upo whai el Sāmoa. Na whaamanino foi le fionga le whongwhitalai, o lo ia mālamlam le leile whaatinonga o na tiu te whaafonwhitalai, ma lo o ia tausia pele tūlanga tūto tasi ma le tau malo o le tofi whongwhitalai na wala awinai o ia i lene vaitau. Mai o le tiute fo o le whongwhitalai na ia tā ua, o le pui leo le mamalu ma le aloa ia o le pāle mene le atunu. O se taso whelo inga lau tūstala ma le teitai o le tuangai, o se teimi mua le tala whaasolopito le atunu, wawa ai e ni whaasara lango whaala waitele lunga o penga te whailangi, a se tasi na te tau paweina tiute o le nofoa, ai o le nofoa e tau sia pele mamalu, o le whamani nonga o mata opo ma le whaamalamla maina o le atunu ui se tūlanga e le o manino ai, o te tonu o le whontanga le pāle mene, e na te whola sia ma whaamanino i lono finangalo, e whaatatau sea mata opo. O se whautuanga na tu inatu e le fionga le teitai o le tuangai, ina ia tau sia pēlo na mamalu ma o na tiute le nofoa, e te tawai o na ia le uia awala o lo whaonga i le lautele o le atunu. E se tala toi tuli loa, o le waala upusa o loa le na taule le wafu whaavao ma lo i matauti le asoana nafi, e le o tali mai ei nisi o loa sa mo o mia tele le atunu, e meisel tūlanga mawhati o tangata i le si itio tau o ia o loa tutoe, ina wa maue au telefoi se tasio kompani au loa si atoa, e leo mōfoi se o loa tu aisa o le moa, o loa sau ma lea waa o loa. O loa maua o le aso lua se fun ma le valuanga i atu le amatanga o le masina fau. E tau nu mai isi waa i o le a fea Sāmoa, o no le tele o waa na malanga mai Australia mai isi atunu, na o lato tuu tana fuafue au mai i Sāmoa i fiti, ai tu e vave taliu inisi o tūlanga le maa alafia. Pei tai o waala o lona fuafue malanga mai Sāmoa le whai ungo le maasina, o le asisi ma toi au mai ai pusa o uta ia na tuu i fiti, ma whao o mai ai ilo tātou atunu. O whaale tonu o whemalanga ingo waa, o le ana leo le whaatuai o le tele o loa ia, o asioki to tonu o Sāmoa. Pei tai o le tū tele o loa nga i ai whaasea le atunu, e na ia whaatino le tiute o le matanga luenga lo o ngafa ma taua o loa le atunu. E na ia le avea le alofanga o le tuai mai o waa o loa i lātou foi whaafita uli. Ma mafu anga e lātou te solia e le tūla fono le sitai o tau o loa o lo sioki. O iei le fuafuanga o whaata atia e le pūlengo tangata tāwhawhau mai mō mai le atunu o mōle māsina fau o mati, o le awhanga solo e se tauwanga teuteunga ma whaamamaina o aipo o awhio anga, ma mātai tui nai tu malo le atula e mai i le mawae o ni ala tō tā penanga, e ni teuteunga o le awha mātango fia i te whaala o le atunu. O le amatanga lea wa whaailoa e le ofiso le turisi,
e tā pena tui Sāmoa le ngato le tū mama, wha mata ngō fie, ma le te wino a ai mo le taringa mā loa Sāmoa, e amatalia le aso Lucifer ma le whao le masino ke topa. Mo le sila fia le por kalame le vaenga o turisi o whaata atia mai, taruai e 5 atu nuu e malanga mai o lātou taitai mā lātou au malanga, mo le fontanga le a taitai o mā lo le tau pulenga, o le a filifilia mai ai i le atu nuu i upolu masawai, ne fio anga se 5 o le a wha apitoa i ai le tauvanga mo le teu ngā a ai, o i lātou i o le atu fatufa atu i ai atu nuu taitasi, o le lau ngā tongi mo le a fio anga o le a manu malo mai i a fio anga i 5 o le a wha lau i loa aloa ia lea, e se lau ngā tongi o le a wha tauteia le masino au kuso. O se tasu tāpenanga le vaenga o turisi o tui titi mai o le wha apipii, o wha ilo lea o ingoa o a fio anga taitasi u polu masawai manono ma a polima, e wha ilo masila fia i le ngata o tātou lava tangata, ai whapea fo i turisi e tā whawhau mai mo mai ilo tātou o tunu, tua oi mai ngoa o lea fio anga i le isi a fio anga. Ma le tala whai ua esel mata o poto e wala au ele tamaita e a Lise Marie Lumol Farm sinonga, mai le mata opu le na tau fia mai ai e leo, e le mori angolo na whaalafi le ma le mauti no stangata o lo sa i lia le mtanga luenga o leo. Peita i o toe wala au wai o le tamaita i Lumol Farm sinonga, e na ua ia leo sta ia tu ungo le tatana o ia i tua, e na ua leo ane whaatino tu ungo le saini le ofiso leo, e le aso ma le teimi sa to whainel pharmacy nonga. E le mai ai o le mata opo a le tinai a Lise, ma tau fie lo le potu tau fie na tanga ruenga leo, e tādi ai le restala mo le isi la sanga. Ai o le tamai aso au waa ma le falitua i a Meilin, wa wha ua fo i se whai unga le pharmacy nonga le tau fie peo i la ua, e na ua la leo sta ia tu unga na tu ina tu e fo i mo i la ua le tatala i tua, e na wā maia maua leo, wā la toi whaia fo i nisio whaasa le launga whaala wei te le lunga o peng ta wha i langi, e ui o se tasi leo tu unga e tā ofi, lo la whaatino ina mai le teimi lea ua tatala mai ai i tua. Wā whaino fo i nisio tua inga le mtanga luenga o leo lea mata opu na wāla au le wha msinonga, wā wha o lima ia tamali o lea tunu, e nisio leo na oane tā ofi la whaasa le launga, na toi whaia i lunga o penga ta whai langi. O tala fo ia mole ne yaso, man wia lo tātua tino, whasoi fwia.